Cześć, witajcie na dorota.in. Prosty przepis na jarmuż i pomysł na smaczną i zdrową przekąskę, która jest w dodatku niskokaloryczna, czyli chipsy z jarmużu, idealne w sezonie na jarmuż, a oprócz tego dobre na wieczory przed telewizorem, zamiast klasycznych, takich ciężkich, tłustych i nie oszukujmy się, niezdrowych chipsów ziemniaczanych. Bardzo prosty przepis. Trzeba umyć jarmuż i go osuszyć, a potem te grube takie łodyżki musicie pooddzielać po prostu z niego, a całe te duże listki podzielić, tak jak ja już wcześniej to zrobiłam, na takie mniejsze kawałki i rozłożyć sobie na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Jest kilka sposobów przygotowania takich jarmużowych chipsów, bo można oliwę wymieszać z przyprawą w misce i te listki, po prostu te kawałki już zanurzać tak, żeby olej dobrze bardzo je ze wszystkich stron obtoczył. Ja z kolei jakoś tak nie lubię do końca tak w ten sposób robić, zresztą to jest troszeczkę bardziej czasochłonne, chociaż nie trwa aż tak strasznie dużo. Ja wolę po prostu oliwę w sprayu i oliwę w sprayu rozprowadzam po prostu, spryskuję nią listki jarmużowe. Można jeszcze ewentualnie trochę ręką przemieszać, ale ja nie chcę tego robić, nie chcę sobie rąk brudzić. I sól, podstawowa przyprawa, a jeśli nie chcecie używać soli, to zamiast soli można tutaj dodać albo do tej soli po prostu dosypać odrobinę jeszcze na przykład ostrego chili albo słodkiej papryki. Można też wykorzystać na przykład cynamon, bardzo fajnie będzie pachnieć do takich jarmużowych chipsów. I co, delikatnie trzeba opruszyć. A za moimi plecami grzeje się już piekarnik i to będzie 150 stopni Celsjusza z termoobiegiem. Termoobieg jest tutaj bardzo przydatny, bo podsusza trochę, a też nie chcemy, żeby te chipsy nam wyszły takie zbyt wilgotne. I słuchajcie, czas pieczenia to jest tylko 5 minut, ewentualnie 8. Na podstawie obserwacji po prostu musicie sprawdzić, jak to wygląda, ale nie jest pożądana żadna wilgoć w piekarniku, także jak macie pieczenie parowe, to wyłączcie je. I prosto z piekarnika, kiedy już trochę przystygną, są takie delikatnie sztywne i pyszne, chrupiące, a przy tym jak się trafi na odrobinę za dużo tego chili, jak się go trochę mocno sypnęło, to palą. Można z jogurtem naturalnym. Można skórką z cytryny. Troszeczkę posypać na przykład. Można z jakimś innym dipem, jaki najbardziej lubicie. Dajcie znać, z czym Wam by najbardziej pasowały. Powiem tylko tyle jeszcze od siebie. Mam jeszcze kawałek jarmużu. Powiem Wam tylko tyle od siebie, że taka jedna blaszka to zdecydowanie za mało. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.